Makaipi Doctor Mung le i Wanzi Pu Pau Lun in ah hanthotna hong piak khit ciangin ah i sep ding mabante hong kilang to hiaihiai hi, cih man in ah mataw a lungdam huai hi. A gengente hihna pan a semkhia dingte, thu tawm genin na tam sem le, cih dan khat mataw tua dan lam ding hi hang. Tua ahih manin ah i sep lai ding mabante Khristiante i hih leh hih i za ngeisa mah bangin ah ei Zomite lakah a lal mahmah hi. Jesu na sang nai hiam? Gupna ngah nai hiam? Gupna na ngah nai hiam? Topa thupha cih teng tawh i hi a, tuate zong hoih mahmah sam na ven. Tuate tungah i galkah nadingin ah Jesu tawh na nungta khawm hiam? Jesu tawh i innsung thu, i nuntakna thu i vaihawm khawm hiam? Na i sem khawm hiam? An ne khawm, tui dawn khawmin i om hiam? Misiangtho Paul in ah a cih tua ngiat hi. Nekna, dawnna, sepnate khempeuh ah Topa ading, Topa minthanna ading. Tua na ei Zomite in ah Jesu na sang nai hiam, gupna ngah nai hiam, Topa thupha cih patna pan ah Misiangtho Paul in ah kei tun a nungta hi nawn lo, Jesu ka sungah nungta hi. I Zomite i lunggulhpi pen tua hi. Tua ahih manin i sep lai ding mabante tuni zani a i zawh i maban panin ah kei a pen maigukna a tawpna lam hi ven a bang hiam aw, kei ka khel themthumna hangin ah Pasian ate Pasian kiangah pia unla, Sisa kumpipa tawh kisaite Sisa kumpipa pia un. Hih thu hi. Ei Zomi Khristiante sehsuah piak ding i kihilh hi. Hoih mah hi. Kihanciam hi. A iang phiangsiah piak ding pen kihilh lo hi hang. Sisa tawh kisai Sisa pia un. Topa Jesu in phiangsiah pia hi. Misiangtho Petru kiangah nang le kei a ding nga va man in, tua teng panah sum ci-in ah phiangsiah a pia pa Topa Jesu hi. I Tedim le i Tonzang ah, Siphen ah, khuasung ah, tui man, mei man, inn mun lo gam phiangsiah, mawtawte i gante phiangsiah a pia nuam lo teng, a kipiangthaksak teng hi zen hi ve. I inn a Siphente i inn teng luaksak le ngak mingmeng lai zang. Hihte pianthakna maw le, piansualna maw le, Jesu in a nungzui pipite khe a sawpsak pa hi. Mi ni sai cit hi i Wanzi pa long gen ta hi. Ko za lian a neite hi lo, nasep lian a neite hi ung, a mal lote hi ung. Hihte hi pah lel hi. Tua ahih manin Zomite tax phiangsiah pia ni. Kei ka dah mahmah khat US pai in ah, pasa hon tang khat in ah food stamp ngah ding phiangsiah piak loh ding bekbek hilh thapai mawk bang ci. Na sem unla tax pia un cih ding sangah, hih pen lungdamna thu maw, khemna thu maw? Tua ahih manin hih thute Khristiante in phiangsiah pia ni. Bill Gates te a hauhna pen a tax piakna hang ahi ve. Kawlgam sungah kua mihau pen kithei lo, phiangsiah pia lo. Tua hi lel ve mah tua. Tampi tak phiangsiah piakna tam gen tua ciang tawh khawl ni. Kei na tun kong gen den. Ei Zomite pen biakinn pen Israel mite mah tawh kibang biakinn, temple a thupisak limlam pen. Tua ahih manin Topa Jesu i up taktak ciangin ah i biakinnpi, temple of worship, i sanginnpi, temple of knowledge, i zato i cih cinate kidonna, kikepna, i zindona, hospital, hospitality i cih, i thongte re-education center i cih, nuntakna kipuahphat kikna munte, pitek putekte om nading mun, i khante sianthosakna, hih teng tunah a tangkim in ah i hih ding Khristiante i vaipuak hi. Kumpite hong hihsak ding ngak gega a thu ngen ding hi lo hi. I seh suamsuah seh khatte i le lo lamna nei lo dingin ah mi cidam nading, mite pil nadingin ah i zat hun ta hi. Pasian sum. Tua ahih manin ah eite khempeuh bang hangin hih hong gen ka hiam cih leh, temple, Israel gamah temple khat bek om hi, Jerusalem temple. Tua sungah bang om? Ark of Covenant, thukhun singkuang thu om ngiat hi. Tua tegel a tonkhawm hi. Tua khit biakpiakna siampi lian, kum khat ah khat vei ta. Tua manin ah Jerusalem biakinnpi a kisak theih napi uh hi. A saltanna na a sak pen uh Babylonia gun gei-ah a kah lau. Pasian lapite ka saltanna uh ah sa zenzen ding maw? A biakinnpi lunglenpih ngetngut uh hi. Na a sak pen uh. Tua ahih manin ah hih biakinnpi pen BC panin ah 586 panin ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah Babylonia lamah Ark of Covenant om nawn lo hi. Topa Jesu in en a a kah ngetngut. O Jerusalem, Jerusalem, biakinnpi en in. Akpi in a no a huainop mah bang kong huainop hang. Hih tengah Solomon kumpipa zong a pil zawm ve aw, khanglam kumpinu a thu a ngaih ngetngut. A biakinnpite a kilawm a sak. Hih tengah kei om ing, hong phawk kei uh teh. Khitui naptui a nulna Jerusalem biakinnpi AD 70 kumin ah tuni dong suangtum khat pan suangtum om nawn loin hong kicing hi. Tua ahih manin biakinn bang hangin thupi? Biakpiakna Pasian tawh i kizopna hi. Entertainment hi zenzen lo hi. Tua mah i Pasian tawh i pulpit-te pen hi leh stage show hi zenzen lo hi. Fashion show bawlna zong hi zenzen lo hi. Biakpiak nading mun, khuptinin, tau-in, antangin, thu ngenin, Pasian tawh i kiho nading mun, phone khawng, i phone maitang khawng zutzut nading mun hi sam lo hi. Nan Doctor Mung in hong gen khin hi. Kei bang khat vei a phone ka sanggamte khat, kei a phone pen a holo pian, kei bang tuna ka phone pen ka lupna khan a koih in a khak lai. Koih khinkhian mai lel phamawh sa lo. Miss call ka kizen zaw leh en kik ding, ka dawn mah leh dawng ding, ka dawn kei leh Pasian hong awimawh kei mai inteh. Ci ta na, no teng tawh kikholh nungsang. Ka hun pam mai sa mahmah lel ing. Tua ka sanggamnute khat hi ve a, phone nih na nei. Sum hong ngen ngen. Sum nget leh phone neih bang thu om ahi a? Khat veivei thu hong ngetsak in i cihna ahi ve. Hong umsak khan uh cin. Cih teng tawh kinumsia, tua ban kah leng la maw tawh kisitai nawn lo dih ciang. Cih teng tawh a kihel ka hi ta na. Tua biakinn i a sianthona le thupina, hoih hi. Tua manin ah i biakinn ma in ah ei Zomite innpi pen Israel mite biakinnpi tawh kibang gige hi. Pasian taupi khat, tulpipa le siampipa in a biak nading tau a sung om hi. Inn sungpi dan sutpi a po hi. Tua manin hih sutpi pen bangci hiam cih leh Calvary nuntakna tulsing singlamteh sutpi Zomite inn sungah a po gige hi. Eite thu um kisak pen, eite ciangciang thu upna pen a po thampi, kam namtui lel tak mah tawh ta hi nai na. Tua manin ah i nuntakna picing zo lo hi. Tua manin ah a tomin ci leng sutpi a pomte ci ngetngut hi. Kei ka pa'n tawng hilh hi. I inn sungah i mote zite in ah ta a nei zongin numei bek hong neih khak leh kimanuam ahih manin ah zite in tua sutpi ang pom leh kima thei nawn lo hi. I gal khat in zong sutpi ang pom leh i thah khak leh tualthat hi nawn lo, galthat hi, kisutna ci hi. Tua manin Tonzang innpi pa i biakinn, sorry, biakinnpi bang pen a sutpi pen ahih leh bangmah a kipeh lo a singlamteh a ci tung hi ci zen hi ve. Kei bang mu ngai kei veng in no a thei zaw deuh. Doctor note no Tonzang ah a tualbual zaw deuh te na mu ngai uh leh tua hong hawm sawt le uh cin. Tua ahih manin ah hih i Zomite i inn sungah nuntakna singlamteh Calvary tulsing a po khin sutpi biakpiaknate kinei hi, inn sung thoihnate kinei hi. Tun ei inn sung bang, ei Zomite khangthak innte sung bang hi leh bang teng om hia le? Mentamite hoih teng inn peuh. Mata bawlung tamate inn peuh. Khatvei ka sanggamte evangelist khat in ah a mai ukna sungah a keimah zong i sam in ah cina bangzah pha ci thei lo in ah hia Celtic a ci khawng bang khawng ah bawlung tama hoih pen le gu tama khum pen thu hong gen ta dihdih. Nang aw e, hia nang i evangelist hi ve cin kei i pawl kibang kei na sa ve, na cina zani a thu ngetsak in cin na pai hia, pai lo hi lo na hia ci va thei khelkhel ve ning mataw. Cih khawng peuh. Hi na, hih i cih inn sung thu, i Zomite inn sungah biakinnpi hi gige hi. Tua manin ah hih ei Zomite pen Israel mite mah bangin ah Israel mite Paisan pawi hi ding laitakin ah inn sungah a pa uh pen patriarchal priest hi zen ahi ve. Inn sung siampi. Tua manin i pate zong inn bang ko sa tua hi. Tua manin i nu le i pate pen hih i inn sungah i innte pen biakinn masa hi, Pasian i pahtawina masa hi. Biakinn tun ma in ah, sang i kah ma in ah, na i sep ma in ah. Tua manin ah i suah tuk in ah nu le pate in ah amaute mahmah in i tuucingte ahi uh hi. Nu le pate tuucing. Tua khit ciangin ah lai ahi zaw deuhte, bawngtutute i nu le pate hong hilh manin ah i sia masa ahi uh hi. I ci i lu hong na leh hong kem ahih manin ah i zato masa ahi hi. Tua i inn le i temple i cih hih biakinnpite a kizopnate thuthuk mahmah hi. Zomite in i thei kha nai kei hi. Tua hih temple cih one Israel gamah synagogue cih neu hi, thuhilhna. Ei Zomite ding bia temple cihte kha synagogue dan nei kei ve hangin ah. Ko RC lam zaw deuhte in ah siampite omna, siampi omna pen hi leh a temple dan koih in ah khuano a Lai Siangtho kisim in ah hun zatna mun pen synagogue dan khat a ka ngaihsut uh hi. Tua hi den a i cih hih teng khempeuh i gawmkhop khit ciangin ah tun i biakinn sung nuntak zia koici hiam? Biakinn sung nuntak zia i theih loh teh i nuntakna zong picing zo lo hi. Zan a i cih biakpiakna picing le Khristian nuntakna picing a tonkhawm hi. Tua manin ah gupkhiatna tangthu le pawlpi tangthu a tonkhawm hi. Lungdamna thu le ngeina a tonkhawm ahi hi. Denin Uanzi Paul hong ci khin hi. I ngeina hoihte a hemkhiakhia pen, a mudah a phadeuh pen, ei pastorte dan khat hi pong maw, kei a kipan khat hi in ah, tua khat pen tampi tak kikhelna i neih ding hoih ka sa hi. Tua manin ah hih ei biakinn sung pan mah den ah ka cih, hih i pate in ah thuhilh siam a sa hi kong ci hi. Kei ka pa bang pen tan khat zong ong lo, thu ong hilh sikan. Kei ka ta, sum bek cil lo ding, na hun cil ding, na gawl cil ding, na puante sangpuan, i dom puan, na sep puan silhte khen thei ding, na nu tawh zong kihoho lo ding, ci zen a man. Bang thu in, na nute pawl pen kampau siam in a kam honna ang koih ding, kam khakna om nawn lo hi, na hun bei ding hi. Ho ken ci tang hi a le. Hih nute i ngaih mahmah hang zong mate, numeite pen full stop le kam khakna a nei lo hong ci mawk hi ve. Man dektak ci ei. Cia kei bang a zui khinkhian hi mai kei ve, mata ta ve. Kei bel, kei khat ve, kei bel sia la ba numei mudah ang ciang, mudah a lo lua, a it lua hi veng aw, a ci mata. Tua manin ah, hih i nuntaknate kisam mahmah hi. Tun kong ci hi, a rek palh lo ding. Ken nung in ah, Tedim ah RC biakinnpi nuai-ah hih miomi miophate le pastorte ka kaikhopna ah, i Tedim khuapi pen Zomite khuapi ahih mah bangin ah, no hih tenga pastor a semte le hausa upate i nong sep dan uh ko khuano a ten ong mitsuan gige ka hi uh hi. Note etteh ding om un, kong cial hi, kong thum hi. Kei a ci ngeungau kei. Zani-in ah Doctor Do Sawng gen hi. Ku Tedim a tualtangte pen khuavengten, khuaneu a ten ong it zong ngai zo kei ve aw, cih thu. Kawlte pau le a na hawng ku pian suah ta lu rawh ma phipi me, ci khat. Hih Seyang lam, Dimlo lam, Suangpi lamah a paite hih Father Robert om lai hi. Tuni-a hia i ciammuih hatpa bangin amah nila samnel kai mawk uh i cianga lampi a pan nak leh hong cing hong kem ding hi lo in ah, mataw, kilau in ah, tun baih ding le cia hak ding cia sang a kitawp om hi. Ko pawl pen sakol lam pan ka lut toh nak uh leh bil khupsa, mei khupsa a kilut hi. Tua leh zindo siamna le mataw, hih pen i Tedim khuapi in kisap cih takah i kisap kialpi a tunna mun ahih man tu dong ka giau tau lai hi. Zindo siamna pen hih pastor ten zong na na hilh mahmah un. Ei Tedim ma tengteng pen mundang a zindo siam ding a eng teng hi in ah, a do nuam lo teng hi khak ding zong. Tuni in ah Khristian picing nuntakna tawh hemkhia zo leng i omna mun hong nopci mahmah dingin ah hong cialbawl hi mai ing no. Tedim khuapi liana lamkete in ah tua ngaihsutpih hong nei leh ko bel khuaveng lai hi ung a, tu dong mah a dangdang no a pai hi ung in ah, mataw, tua teng khat ko zong kisinsam ve nung in ah. Tua khit ciangin ah hih hospital i cih, ei pastorte, siampite in i cinate i va veh hi. Mate lian 25na sungah i tavuanpi hi. Cina ka om laitakin cinate lupna va en ni. Lungtangna a lauliang pen a lupna kiling sawnsawn leh a zatui kikhaite a zatui khau kipelh mang thei lel hi. Nin mahmah hi. I biakinn lamnate sang tuate ah pia zaw le. Gamngai mah zong gel lel, gamngaite aw, Khristian thu ki-umsak teng aw. Ei papi teng ni khat sang kah phot ven ni, naupangte mun khat a koih phot ni, amau tutna tutphah tu ni, a desk a lai at ni, a blackboard en ven ni, khua hong zut cianga tung pana tui siangtho hong kithehte zong phawk ven ni, ci mai ta kei. Kuamah ki-ut lo leite, cial zo nai peuhmah lo. Tua ciang ka mit tawh bang allergic ka ci a hi kei sam in a, kei kong cih mah bang a zan nia. Border tualpi a tua hi, a le dan zong hi, a thet dan, a le dan zong hi ci ngel veng aw. Va bak bu banga kawm kikhai sik tukil khat i kep lingleng huih nung le a kiveite khaw. Tuni pastor-te i lungtang sunga mittang sunga tuate bangin om hiam? Kizepna la hi sam lo a, mah tawh pangka la hi lo a, ka cih tha suak hi. Kei le kei mawhpuak a kipia ka hi hi. Tuate i theih ciang bekin a, mah tawh hih i biakinn kahna an ka tang hi, thu ka ngen hi cihnate in a man hong nei pan ding hi. Tena i cih seh sawm sawh seh khat i pia hi, lungdam huai hi. More than that, tua sangin a tena i cih a hlu piakna, tena milim biate i cih a hlu piakna ban zenzen lo hi hang. A hlu piakna a seh sawm a seh khat pan hi lo, pe ngam ek uh hi. Ei kipe ngam hiam? Tua na dena prison i cih re-education center, nuntakna kipuahphat kikna mun. Thongkia ka hih laitakin nong veh uh hi, nong veh kei uh hi. I thonginnte en ni. Tua mana i innpi pen, dena i cih mah bang pitek putek neite a kampha hi hang. Denin Bonji Paul hong gen khin hi, 85 ciang a nungta kitam lo mawk hi. Pitek putekte pen i thupha nak hi. Lai Siangtho mun tampite gen nawn kei ni. Tua ahih manin ah amau lupna ciang beek, lu uh zong a puak sam lo in ah, i nu i pitek i putekte lupnate a nopcin i koih hiam? A dailen hun ciangin a hun lapin i va paihpih hiam? I pitek i putekte i lupna tung pen zunhing ekkhing peuh a namkhak ding nang le kei kizel lohna hi pah hi. Thupha nak ding hi. A min bel hong gen kei sam ning in ah, ka khuapihte khat uh Khuado ciangah a pa uh pen teek luta i cia Khuado sa a limci lo teng kipia kha, a sasin sa lo teng kipia kha lo, khasia ngetngut hi. Ka ta, ka sung lai, ka sung ka lai-a piang, ka khasia lua. Na nuntakna bel na cidam inla, na neihsa na lamsa pen mincim na bang hen, ci zen. Inn nei lo. Hih i pitek i putek ten patriarchal priest i zen thupha piakna le hih bangci dih hamsiatna, curse, samsiatna a pia thei hi mawk hi. Tua mana hih Piancil a lian 49:50 te i et ciangin Jakob in a tapate thupha a piakna ah Joseph a piakna tam pha deuh hi. Tangtung pah lel hi. Tam hite, tampi tak pitek putekte zahtak siam ni, kem siam ni, thupisak ni, a ci ihi hi. Tua ahih manin ah i teng khempeuh i Pasian nasepna ah hih teng i mangngilh loh nading, i pu i pate tawh thupha i bawl nading hih tengah en ni. Tua ahih manin pute pu, i nu lamte, nidangin tagah sanggahte, i pu i pate, i pute i tuikuang tawh kikhangkhawm ci-in ah i paunak ah pu le lamsak i ci ngiat hi. Paunak ah zong om ngiat hi. A mawkna hi lo hi. Tua manin ei Khristian Khristian i hihna le hihte mansuah ding hiam? Khristian i hih nak le tanu hoih, tapa hoih, nu hoih, pa hoih, khuami hoih, gammi hoih i hihte hanciam ni. I bangkua sung, i biakinn sungah Topa Jesu tawh omkhawm leng, ki-itna tawh nungta leng, tua in Pasian gam hi pah hi. Tua manin ah, good Christians should be good citizens here on earth and then in heaven. Keima i personal conviction hi. Tua manin ah hih Rome khuapi khawngah i Nerius te kumpi emperor te in ah bawlsiatna a piak ciangin ah thu umte i genna ah, kumpipa aw, kote in zong gammi hoihte hi ung, i gamsiat nading gen kei ung, nang min zong gensia kei ung, kong zahtak uh hi. A nang Pasian hi lo na hih manin ah kong bia zo kei uh hi. Tua ciang pen a na sihpih uh. We Christians should be good citizens. Tua leh Zogam ah i ci ta hi. Nina a ki-umsak tu na ci mah ko yang ecology ah pen a vuatana mahmah kong ngen luat ciang la thu ngen peuh le Elijah in thu ngen le guah zuziau lele cih peuh ta mah ta. Thu i nget ding sang tui le tui kisam hi. Zo tampi sunga single pi khat in ah tui pen pipa thum le a lang pan pipa li a kem hi. Tua teng mah panin ah tui le tui a kisam ahi hi. Khatvei ka gal et i lawm hi, Tedim a Siangsawnte gam ah koi lam pai a ko a pen hi leh amah khua hi pen hi na, hi lam teng no kha zong sing om zaw deuh i cia a guah pen tangkia suih la hia lamah omna lamah leng phei zen hi ve aw, keimah min muh khial hei kei leh. Guah in zong sing omna bawm ahi. Hihte a kisai lopi ah hong pai toto suak kha vak in mah tai leh. Dena Jesu in Jerusalem biakinnpi lam nga in kap hi. Tua in ah bang hangin thungetna biakinnpi, biakpiakna biakinnpi in ah kizang nawn lo. Sumkhekna, vakhu zuakna, biakpiakna van zuakna, Topa Jesu te ana peuhmah lo. Khauhual khat mah tawh van ziahziah lum letlet hi. Tua ahih manin ah tu laitak eite i biakinn zat dan en ni. Tampi gen kei ni. Tua ahih manin ah ko RC biakinn kongah lawm no, i lawm Tuiphumte, lawm EBC te, lawm AG te, UPC te, a tuamtuam biakinnpi kongah i Topa Jesu hong dak khinkhial leh tuni-in a nui diam, a kap diam, a heh diam? Tua thu nang le kei i kidot ding hi ta hi. Nui seisai khol kei ven cin ah. A heh leh pai zo lai ven ni. Hong kap mawk le bel i pualam i zial kul ding hi. Tua in kisiatna bulpi ahi hi. Tua in ah biakinn zat zia tu in ah a gen a hawm ding pen kuate, ei pastor-te i hi hi. Ei pastor-te hi. Israel mite i saltanna bang hang, dena biakinnpite kizang nawn lo. Kamsangten thuman gen nawn lo. Siampite a biakpiakna limci nawn lo. Tuucingten tuu limci nawn lo. Ezekiel lai sung en lehang. Tuucingte in a tuu a nawi suksuk, a mul metmet, vak nuam lo, ta nuam lo. Tua manin hih biakna nasemte i kizen lohna hangin palang lua ahih manin, thukhual nawn lo ahih manin ah, zuau thu lam tawn ahih manin ah, saltanna ahi hi. I Zogam a lam le a susia ei tun pastor teng hi hang. Ka khelh le mawhnaisakna kong ngen kik hi. Vantung thungetna i nget seisai kul kha ding hi. Sodom le Gomorrah khua Abraham e mi siangtho 10 om le a tenga om pen hotdamna a ngah ding hi. I Zogam ah pastor a kician thum 10 om le etlawm mahmah ding hi. 10 sungah i kipa zo diam? Tuni zani bel Doctor Zambawi in a personality test hong pia in a, tuate ken tuni tua teng khat kuamah ta mai bel dawn ngam ding hi kei ven, zin Pasian mai ah i kidawn ding maw taw, a phi piak kulvak in a tua teng hi. I mihsate ei tungah kinga hi. Thuman gen a kihta pastor-te hi kei ni. Mahatma Gandhi in thuman thutak gen ding na kithawi leh na it mahmah na lawmten hong taisan ding cih zong kiking pah in hi lel lai. Ka makaipan kei hong teel kik nawn kenteh, ka sehsuah ngah dan man nawn kenteh cih peuh nemnom tam a ka ya kipan a, mongphu pephu lapgip peuh ip la a, thuman thutak i mansuah khak ngeingei leh vantung gam tawh i kinai diam, i kigamla diam? Topa Jesu a nui diam, a kap diam, a heh diam? Tuni i biakinnpite tangthu tua tawh a kithuhilh i hi hi. Tua mah eite in tuni i et dingah tuna i mite pen lungdamna thu sangin ah, dena NGO-te, project director-te peuh tuna mai et hun hi ta hi. Pastor-te thuman lo cih sam hang zong, sehsuah nek se lua cih ka hei tateu zongin mah, i hi tateu zongin a keimah a kipan. Topa Jesu in zong Pharisee-te, Sadduke-te kiangah, ama thuhilhte ngai ven uh cin, a gamta dan, gamta kei buang ven uh cin cih ciang khat tawh mah tawh, a lang hong gum leitei sam mah tawh. Ei pau Topa Jesu a lang hong gum tei diam mah tawh. 100% hong gum kei mawk le bel si tai peuhmah lo kha ding hi. Tua mah tuni i Topa Jesu dena i cih mah bangin ah biakinnpi sung i hihna ah koici zah i khangnote in ah tuna lungdamna thu ngaih dena i cih telephone suai mawk hi. Facebook kisuai ta hi. Thotung mitnuai tua en. Lum nai lo mangpha khakna ci dan hei tua lo a phone mah a mai zut suk dekdak en. Tua tawh kilumlet suk a lupna tungah a tu hi zen e vei. I tu i tate teng tuni kuamah a peng mahmah khat zong om lo. Tua teng thu hilh ni. Tua teng thu hilh ni. Ei a khanglo maw, a mumang pau maw, a mumang tai maw? Kha Siangtho makaihna le khanlawhna man tawh Khristu sungah i Khristian nuntakna i puahphat ding hun hong tung ta hi. Tua manin ah, ei, Doctor Zem Pau Pu le Doctor Mungte amah thuman thutak le cih mah Kha Siangtho i gift a cih le gah a cih om in kei in tuna bel a gift-te koi lam tung hiam maw, a gahte pulh mang hiam maw, lungin nene hiam maw cih mah tawh. Ken ah ka lungkham lawh ta dih zenzen hi, kuamah tawh kisai lo in ah. Tua manin ah, with the help of the Holy Spirit, we need a genuine revival in order to renew ourselves and then restore and transform everything in Christ. Zomite i duhduh, i deihdeih, i dangtakpi pen ah hih thu hi. Tua ci revival khanlawhna, renewal hih khanlawhna panin ah hih renewal i cih pan kipuahphatna, tua panin ah pianthakna, kilamthakna ci-in ah keimah i personal translation ah tua hoihtakin ah hong etpih kik un. Tua ahih manin ah i Zomite sungah biakna pawlpi le biakna kipawlna tun tam lua mahmah ahih manin, kihazatna, ki-elna, kigensiatna, kimuhdahna, mi thusim lohna cihte khang semsem in ah, minam le u le nau sungah ki-itna kiam semsem ahihna pen Lai Siangtho simna tawm lua, Lai Siangtho Pasian kammal tawh i nuntakna khel zo lo, no suaksak zo nai lo. I Lai Siangtho nuntakna Pasian kammalte Satan do nading zang nai lo. Eimau khat le khat tek kido nading peuh, kigensiat nading peuh, Lai Siangtho pen kigensiat nading peuh zang kik ta, galngam thaltang a tawi ta, pistol dan a tawi ta, gal hiam hoih pen a i nei kha hiam cih hih Sia Khuai Lam i thuhilhna khat pen keiman my personal conviction tawh kong gen kikna hi. Tua manin ah hih tena kong cih, ei pastor siampite, Lai Siangtho Lui sungah Aaron siampi masa hi. Ahi hangin ah a mite in ah amah pen lam na pialsak zo zen hi. Pasian a ompihna a lahnate mangngilh in ah bawng lim bawlin bawng pasian a siampi hihna, a tuucing hihna pen a zuak kik masapa Aaron mah na hi mawk hi. Tua ahih manin ah ei in ah Pasian thuhilhte in ah thuman thutak cihtaknate vom viuveu lo i hih manin ah, deihkaihna tawh a nungta nuamte i huam sung khat ei in ah hong vial in ah, deih lopi in tuili tuak peuh, kensang tuak peuh i bang hi. Tua ahih manin ah ei thu ngen i kisak hang i thungetna tawm lai hi tam maw? Antannate in i pumpi khel nadingin zang maw, zang zo nai lo. I kipiakkhiatna, i nuntaknate mahmah, i sum i paite, i thatangte kipia zo maw, pia zo lo. Tuni hih mahmah, hia pumpi kidekna i cihte, dena i cih mah bangin ah, den Doctor Mung in zong gen khin hi. Nasep hoih, nasep pha na neih teh, nek le dawn, zi le tate tawh omdan kidek ding cih. Kei ka pa in ah, ken ka pa nungzui zial in ah, ko khuam tawh ci in ah, cingsing khawng ningsing khawng i zon ding ciangin ah, a lawmte nih khat tawh hong zon in ah, lawm zing ciangin ah sutpi a dingin ah khuam tawh zong nuam hi in ah, na zi tawh zan khat bek zeh na tang in aw, tua lopi in hong kuan ken ci. Sing hong phuk uh. Ka pa bel hi leh ningsing a gil pah. Amah pen khat phuk a lai vang, nihna zong a lai vang. Lawm nang na zeh tang lo maw? Kistang hial zen. A thumna hong ngah pan zen hi. Hih pumpi kidekna. Na zi i khua i tui en un, khuado ding ciang khawng i zong na siampu tulpi a i neihte pen a pumcing ding, zimate hi lo ding, kidek tangtang uh hi. Tua manin ah gampit hoih dingte bang pen hi leh ni nih ni thum a zi tawh lumkhawm lo. Bum leh dingte ci lai. Nipi khat sung ci khawng zeh kitang sinsen hi. Tua ahih manin eite in ah Topa Jesu anglum sanga i zi i tate anglum peuh, i lum i lo lum peuh, mata nak gel lo la, kei na zi neih lo manin hong cih khang lo la. Da veng. Kei bia kha kha pai la. Ka tuntunna peuh ka inn ka lo hi le lei ca mata. No pen tawm khat om khopna hi. Evangelization pen hi leh mi tawh om khopna Hi lel hi mah ta. Thugen ziazuana zong hi tuan tangtang lo hi. Tua manin ah tuni kei bel lawmten Thangpa bel na phatphat ven, ken bel phat kei veng in ahi a, kammal hoih ka sak khat bel sitai sih mah sitar phit me. Ci ci cian bel. Tua pen ei tun ah ei pastorte i sitai bang i hisak diam? Mah ta. Tua khat hi mah ta. Tua manin ei pastorte zong tua sitai khat tawh sitar i hih nading. A kei a kipan ei tun pastor ci-in ah mi tawh omkhawm nuam pha lo. A diakdiak in ah i tunna mun khat ah tungtung thei. A diakdiak in muinamna mun le lapgip tamna mun ah tua pen aipicip tuak bang den kei. Cih zong mah ta. Tua zong hoih khol lo hi. A kei a kipan hi ngei tua lam bel em a an lu. Psychological a tua hong suai zaw mawk hi ciang, suai ngen a tam mawk hi ciang a la. Tua pen i kidop ding hi. Tua manin ah ei pastorte, tuucingte in ah tuu galcin cihte sitai lo hi. Gam ukte i zong i vuan cihte gam gal uk cihte zong sitai khol lo hi. Sang thupi neite in zong la bang cih ding hia, sang gal uk cih zong hi thei lo hi. Tua khit ciangin zong amah nasep tam lua kisa zi gal neih cih zong hi sitai lo hi mah ta. Zi neite zi mah om pah cin tel lel ding phamawh hi. Doctor Zen Pau amah hi zah a moral hi pai ve mah ta. Zi gal neih cih khiankhuante pen mah ta hi thei lo hi. A kei a kipan hi hang. Mah ta. Tuate hun nei lo, hun nei lo cihte guai aw. Hun nei lote kiang panin ah huhna ngen leng kingah lo citciat hi. Mal lo lawmlawm in nasepna man zo lua hun a. A mal lote mah i hun hong piak pen manpha mahmah hi. Citak hong sepsakte citak pah hi. Tua mah hun man lo kawmkawm tuni bang hi teng i sep nop i bawl nop tampi tak om ding hi ta se leh i hun i kipiakna in ah manpha hi. Tabor mual tungah Topa tawh hun zang siam in ah i mission field ah tua lungdamna tawh a tuaksuk kik in ah thu a hilh dingte hi hang ci-in ah tua zong hoihtakin ah a kihilh phapha i hi hi. Tua man hih teng banah tuni i paizia ding teng khatah khaici vawh, khaici hoih vawh ni. Galatia lian 6 a neu 7na. Hih i cih mah bangin ah eite zong bel a hoih gawpte sam hangin ah a masate i hoihna. Kei bel sangkah cih khawng et ciangin ah Sagai, Falam, Tedim sangkah masate, Lai Siangtho sangkah masate citak uh hi. Sagai sangkah bel tam thei phat kei veng ahi a, Falam sangkah masate. Gente Menzi Thawng Cin Thangte pawl. Saizang pana an guai pua hi sin ei ve. Falam a sang va kah uh hi. Tua lai-a a kah sangkahte na tumcin ten pai mana a laitante hong hong toto in ah citak, mi it, gentheihna, hamsatnate phul, manpha sa, a mawh thuak bek hi lo, gimna tawlna a thuakte hehpih siam pah hi. Falam ah Menziak om lai-in ah Doctor Son Tual pen Falam zatopi ah a gol pen hi. Cina tam lo peuhmah ahih manin ah a kita lo teng Menzi pa in ah lum ngiaingai kei, dimdiam ci ci. Doctor Son Tual pen a rawng lehna zatopi a man khit ciangin ah hih Menzi pate in ah cina veh ding, a vil ding hong paisuk ci. Menzi nu kiangah, Menzi nu, no khasum tamzaw deuh na nek uh limin te maw, niangtui khawng pawlmuan ne ven, ne nute maw, a cih leh, pasal va ak khat nei nga tuate kigal muh kei ei, ci bek hi ci. Thupi lua. Tua Tua ciangah hih Cecilia Mang a ci Tonzang om in a panote khat zato lum in ah si sawnsawn ahih ciangah a mawtaw tawh Tonzang ciang va kha meipum khat tawh kosah gawh zen hi. Mi kiangah zintanna i a nop lohna thei ahih manin ah tua teng khempeuh tua bang hi. Balana a om dong zintun paikhaina a kidelh ahi hi. Zum kah ding capu aw siauh lua a dan hi a tua zum hong phulpih a cite nangawn ama a bus ka hong sik aw pu ci ta sawnsawn hi mata ama ke an hen hi mana. Hih tampi taka khat a kong genna hi. Nihna ah Tedim sangkah kia bel Siapi Vung Cin Thang mah hi in ah khua ka zahtak mahmah khat. Pi nia DO om laita sangsit ding hi in ah tua laitakah sangsit a minthang pen Siapi Gin Khua Thang le Siapi Vung Cin Thang hi zen ei ve. Siapi Gin Khua Thang Tedim Saimual hong suak e kici te lan ta zia a gilo ta zia dai khip khe mei khup hi zen ei ve. Sangsit ding man tai zia Saimual pana a mawtaw kang pi nia zia mawtaw kang pai khin tai zia kinuam hi zen ei ve. Kinak man lo. Lai hong sit cia i theih pipi zong jam gawp kei, excite gawp kei. Tungah thamai a thal tuk kei, mata man hong phong kei ci hi in ah. Tua dan mah bang kei a ka khuapihpa Siapi Vung Cin Thang zong amah khua hong pai in ah a khuapihpa in ah hong zah mahmah gawp in ci ci zah ta lo. Assembly hong ding gemgam. Nuvei bangte hong gen tam maw, cia maw, bel hi le a ha pak si siai su tawh hi lian hi cia su tawh. Sikan i cih pen a kawi a mama zui ding. Ci lek zen hi. Ye ye bang ci. A kawi a bang ha mama om hi cia. Tua tua lungkim lo lai tan sin zi hong hih lai nu vaw. I ha khawng en sak i sam khan hua. Sia teng a cih nading theih lo dai di. Lai na hanciam takpi uh hiam ci zen hi. Zong nak pau ngam lo a ha kawm khong pan hong pau ci. Tedim sang hong kah e mah zong mata a hamsatna hong gen. Ka ni in ko sial si ci khuaveng ah hamutang khat hong pia in ah tua tawh ka sang tawp ding ka khawl hi. Tedim ah sang kah. Hihte hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sang kah masa teng tun tua bang mah hi. MA, MRE i cih sang mah hau gote khawng. MRE tungah bang om nawn lo, tua Philadelphia pai dang amah sang kahna om hi, kei bang va en ngai ngen gote. India MA ong gemgam lele. Tuate a lai atte uh khum ngen uh hi. Thu gual kha at ziau pen tuni eite bat ding hi lo hi. Ka gengen ding, ka sasa ding cia tua tangthu in gen in a lai in sa ding i mawk ci hang tua commentary khat tung sa ta ka. Lawmpa in pen a hih zo ta amah om nawn kei ta ngal cih dan khat mah tua. Salamal kum tai mahmah hi hang. Tua na pastor-te in ah, dena citak ding, thuman ding, hi khinkhian ding, hi ken, hi kinken ding. Ui citak ve bang, ui meikang bang, kitat kawikawi vai, tai kawikawi. Ci de hi thei lo. Mata. Hih themthumna le khel themthumna cih kenna ka sak belhbelh pen. 1980 kim pawlin ah Siancin ah i late nopna dahna kigawm khawm ni, kipumkhat ni cih ZBC labupi kigawm khawm in ah kua paw kawl paw om lo kong lau hi. No pen na pil semsem, na um semsem zaw na hi uh hiam ah? ZCLS ang hi lo sponsor ngah peuh ta tun no ZBC te nangawn in ah, tampi tak na khel mang khin. AG la khel mang khin, edition thumna lina hiam maw? EBC na khel mang khin. Seven Day le ko pen a khel nai lo hi bilbel ung in ah. ZBC la pi dawng 200 va ko ka om kin kel lai hi. Tua mah Siancin. Ken nang nong zui khin, lam ka bawm ang nusia. Ang zui nawn peuhmah kei ning, salamal kum. Tua bi. Han la sak hi. Tu-in ah i lasaknate i mite ngak uh kham a bangsak tut ei teng hi a. Hih pastor teng hi ve, sponsor nei teng tua teng va mai biak lai mawkmawk. Tua tua khel thei, sponsor khat neih ciang ka khel ziau hi ve aw. Not song reason at all. ZCLS te mah, thu lailamte mah in i laimalte puah leng, zun leng. I mite in, Lai Siangtho ka sim hia teng, hia teng kibang kei ve aw. I lasakte bang ci ve aw. A khenkham thunei, lungdamna Pasian kammal teih banga a tukkal a kialphuak ahih leh, lakam lamalte a kikhel, a khel tum teng nang le kei hi hi. Tuni hihte gega tawh mah tawh, ka piangthak hi mawk cih gega tawh hihte pianthakna hi kha lo tam maw? I mite koi lam tuni hiam cih hih kei khaici hoih vawhna, a masate i picinna, ei tu laitak pastorte i dinmun koi teng hiam a ci hi. Tua manin ah Christianity in Topa Jesu mahmah in i upna, i nuntakna, i pilna, i ngeinate hong puahphat kei leh kuan hong puahphat ding? Tu-in ah i thungetnate ka ngaihsutsut teh thadahna lam tawh kizawi tawn ka sa hi. Kei 2016 a ka khua uh ah Jubilee dan khat bawl in ah thu ngen pa in ah, Topa tua hong pia in, lo khawh ding kul lo in ah, buh tang an tang nong pia ka lungdam uh hi, tua bangmah hong nungtasak in, ci a thunget khit leh kei zong phisian pah hi mai kei ve. Hih na thungetna pen Pasian in sang in cin ken sang zo kei veng aw, ci pah. Bang hiam cih leh misiangtho Paul i gamngai khua hong hawh leh nasem lo mi thadahte an pia lo ding, nang le kei an piak lo ding, a ngawl tanghial ding hi hang. Oi, thukim lo lai zen hi ve aw. Siangtho pa na sem lo nong cih, lo khawh sing pen na sem sa maw? A bang, a dang bang na sem i hia? Gamdang a om teng kiangah huhna i ngetnget, i tottot teng nasep hoih maw le nasep hatna maw? Tua manin ah thadah zulzauna, ei Khristiante i thungetna pen thadahna a lamah, palauhna lamah om makaih hia? Tua misiangtho Paul in ah zani mahmah hong gen lai hi. Ngahna sang piakkhiatna manpha zaw hi. Kipiakkhiatna mahmah. It's a life, a sacrifice, a pleasing libation offering to God. A namtui Pasian san theih biakpiakna. I lungsim Pasian tau tung pan, i lungtang Pasian tau tung pan in ah, nuntakna singlamteh phut in ah, tua mai-ah khukdin in ah i kalsuan ding. Tuni a kei a kipan in ah a kihilh phapha i hi hi. Tua manin ah ei pastorte in zong i tanu i tapate kiangah, i zi i tate kiangah, thu-umte kiangah, sangnaupangte kiangah, nasemte kiangah, kum nasemte kiangah, thadah, ka thadah lo ve aw, cih kammal pen mawhna lian khat in ah ngaihsut a, thuhilh dingin ah kong hanthawh nuam hi. Thadah ci, thahat lo napi in dah sawnsawn mawk leh i ma pai ding maw? I khuak hat lo napi in bia dawn thuah leng zing ciang laivuan ding, distinction ngah zo ding maw? Tua manin ah i upna le ki-el puak cih. Tua manin ah hih Khristian picing nuntakna le i ngeinate, i nuntaknate. Tua manin ah Sia Thawng No in ah nuntakna limlang ci hi. Dr. No in ah i nuntakna mahmah lungdamna Lai Siangtho bu ci hi. Kei cih nopna i nuntakna mahmah Topa Jesu mite a musak limlang. Ei pastorte in ah tuni i tup tua hi, ci-in zong kei a kipan thu a kihilh phapha hi hang. Tua manin ah hih den a i cih civilization, Christianity and civilization. Zianci maw hih civilization bang khantohna picinna i ci diam? Ken bang hiam, a dang zong civilized tampi tak om in ci-in ah. Kawlten bang hang a Zomi uihte hong ci, na a sa phadiak pak e. Bang a tua hong ci. Zomi uihte hi tang hial e. Kei misi lai sam lo nga. Samual lai sam lo nga. Lamgei a zusa si uih kipai lai sam lo bang a Zomi uihte cih kammal i mite hong ci mawk hia? Aw, man mahmah ka sa pan. Hi ka sa pan. Khatvei kei hih Zangkong pan Mandalay bus tung hong tuang. Lawm Kawlte vive i ciangah ka tutpih khat bek inah amah i a Lai Siangtho uh sim pah sinsen. Amah i khi mah hong khin. I lungnuam. Kamtam sesu lo. I vaitun nuam. I tawldam. Mandalay pan Kawlpi kahtoh kik ta ngeingei. Ei lam pana hia gamdang pana bangcih ding hia hong tung Zogam hong zuan hong zin ding pawlkhat tawh tonkhawm kha, amau nektaih khawng mah tawh hinah, hia kunza khawng bel muam bilbel veunah, taih khedap khawng tawh hinah, amau nunte hinah. Kei driver pa inah hoih ka sak. A tun ma unah mawtaw a thuat ma minute 10 inah a Pasian mahmah Buddha Phaya i limsuang, phayawngdai, paksuang, tui siangtho theh, phaya puzaw. Hong pai ta ngeingei. Amah mual kuam ngak, mual dawn ngak, a phayate om a tuate khenah amau zong hawn tumsak tit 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 a cihna zahtakna a pia, phaya a muh le a lu hong kun. Tua ciangah ei tuna hoihtakin a tuak ding cih ciangah i lawm Kawl nupite inah a nik uh zep sinsen inah a khedap hong tawi inah mawtaw pualamah bulpan a pawhpa pai. Hong kahto kik tawh ka dawh ka dawh ka dawh cinah tupna tu khinkhian. Ei Zomite dena ka cih sitai mahmah vet tawh. A nuai-a van kikoih pen hi la amah zong lawng pen taih, dawbi kitaih sinsen teh mah a teng hi sam ve aw. A na lo taka min kuaitat di a cihte sik gamgam, gam cih sik phei ziau zen. Amah inah kunza i ciangah hong khuh kha cia lawmte kiang bangah tua hi bang cih dingah melhoihna cih lo va tung phei ah sorry zong ci bek tuan lo pai vemvam. Hih pen ka theih ei mite uncivilized people. Tua ten khansa ka ngah hi. Tua manin i Kawlte i ziancim uh le ei Khristiante i ziancim uh cih dena hih i mi lai thei masate, Lai Siangtho sang kah masate cih thu a gen hi hang. Tua manin lai thei masa i cih ciangin ah Doctor Mung in a gen hi, ko lai lai kiatteh kei ci-in ah kei zong 78 ah lai phing in ah hong hing in ah tua lai etteh om nai lo. Zesa khan a question pipa hong kila, mi khat le khat a tawm pen lam khat ta kihelna kitu, dapphah ding le pidan le ballpen. 88 kum khit ciangin ah tu-in ah i sang naupangte in ah lai etteh, lai etteh tawh gualzawhna hong letmat lei gawpgawp le lai sim nawn lo. Tekatu kah lopi buaih letmat la gawpgawp. Tua ahih manin ah pilna, hauhna, matunna, lawhcinna le gualzawhna cihte pen olno tak le baihno tak kingah hi lo-in ah thalawh kul, man piak kul hi. Tua lai etteh theih teng 88 nunga teng ken ka cihna na khasia kei un la. Denin Doctor Mung in hong gen khin zani in ah Lai Siangtho sangkahte sung lai etteh nopna le thesis pen khat in atsakna lel tawh Doctor Buai ngahna tawh kisial mahmah mite dahhuai lua hi. Tua kumpi nasemte ta leng, Pasian nasemte leng, guktakna, zuau theih, na le muh cih khat pen hi leh, hih in ah i nuntakna tolsia hong sawh khin ahi hi. Topa Jesu silngo hoih tawh hih teng pum hi leh kei leh ei kumpi nasemte, biak nasemte citak zo nawn lo hi hang. In, Unzi Paul hong ci hi, tan 10 awng lote, drop out te, hih professional skill ngah nading hong cih lungdam huai hi. Tua hi kei mawk leh, tan 10 kia tam semsem, Lai Siangtho sang kah tam semsem hong hi mawk hi. Nekna zonna khat tawh hong kibang ta hi. Tua thute tuni-in ah a ki-en en hi hang. Tua manin ah ei Zomite in ah i theih dingah, there is no crown without the cross. The crown and the cross. Singlamteh le zawhna hi lukhupi. Tua manin ah singlamteh pua lo in ah gualzawhna lukhute i khuk nuam mawk pen, ei Pasian nasemte, pastorte in ah den ah kong cih tun ah, zuau namtui tawh mi pahtawi kawikawi, mi phat kawikawi, pak namtui theh kawikawi, tui siangtho theh kawikawi na tawh i mite a lawhcing dek suai ding hi lo hi. I hawm puang khin hi tun ah. Tun ah kong cih ngei mah hi. I mite i thu up dan a up baih luat le a khem nop lam lel pen, ei tun mi 10 ki in ah thugen siam ngel khat in, ei teng kana a hau kuamah om lo hi, ei teng pen a hau ding hi hang, a hau pen hi hang ci-in ah, Halleluiah, praise the Lord, a mawk cih dih ve. Bangmah nei gilgel lopi. Ei teng kana a pil om nawn lo hi e guai ci, hi lua kisa. Cia tu teng ei teng bang tun ah a kipilsak vive, a kihausak vive i ciangah i kizop dan pen hong sitai pha lo i cihna, tua teng hi lo, eimah teng mah a kei a kipan a kipilsak, a kitheisak, a ki-umsak ciang, a kisak ciang pen in ah taktak lo. Tua manin i nuntakna laigil om lo. I nasepnate citak picing lo i cih pen tua teng khempeuh in ah hong lawhtu ahi hi cih hoihtakin ah phawksiam ni. Tua banah i mailam nuntak nading koici ginkholh ding den ah i ci hi. Bang hangin ah i Zomite sungah upna kiam tampi tak om in, ken puaih khat denin zong hi ta hi. I lawm milim bia i Kawlten ei Christian-te i very good education system teng pen tun ah hong gukmangsak ta uh hi. Tun ei e le nidangin ah Lai Siangtho sang kahte kum khat a man le kum khat khom mah tawh nuntakpih thu hong hilh theih pah uh hi. Sunday school a kah naupang note zong kician uh hi. Lai Siangtho thei uh hi. Hih bangci ding ahi a, Bible history cihte thei uh hi. Tangthute, Samson-te, David-te zongin ah Lai Siangtho thaksak tel uh a nuntakpih uh hi. Tulai ko no sanggam pawlpi dangte bang hiam, ko RC-te bang pen salan pai khat kihihsak in ah, la kisa in ah, tulai khet pawlte cian kihong in ah lam ziahziah leltak mawk in ah theihawm ka bang uh hi. No sanggam pawlte citak lai nu cin hong hawm sawl un le cin kong etteh giugiau hi ung. Mata no Sunday school hong sim nuam phial hi ung. Tua man i Sunday school-te, i Pasian thuhilhnate picing nawn lo ahih manin, tua Sunday school pan a kilimhilhte, a zung a khatte, upna a picingte hong gol uh ciangin ah Pasian nasepnate le khuanu khuapaite le citak pah uh a, tu-in ah tuate om thei nawn lo hi. Khangnote i pattah dan a man hiam? Human right, divine right i tun ciang tua teng hontang khat i nawt lai ding hi. Tua ahih manin ah a laisai hun hong cing ta mawk in ah, mata hong khum ta mai ning in ah, i formation-te limci lo hi. Upna, pilna, cihtakna, gogil sumkhuk pen Pasian a zahtakte, a nuntakpihte nuntakna sungah om lel hi. Gam hoih gam pha in nang le kei hong siam ding i sak masak leh hi tuan zenzen lo hi. Lot in gam hoih gam pha na teel in siatpih hi. Abraham in na kham in tua na teel lel hi manin ah Lot i gam teng ama luah kik lel hi. Israel gam tua keu hukampi hi. A Dead Sea bangmah kimang lo i cihna tu in ah lawmte gas om lel ai ve. 75% zuak hel la, 25% zang le a gam lei kicing lel hi. Tua nang le kei thu om a nuntakna a man nak le i gam i lei Topan thupha hong piaksak ding pen nang le kei tungtawn i pastorte thunget dan, biakpiak dan, Pasian nasepna a limcitna tungtawn in ah hong piang ding thu hi. Kei bang hia, ei mite khat, nupi khat ci a min hong gen kei ning in ah, Siarawpa aw, i gam i lei keu ta na ci. A lei keu lo in a keusak ten i keusak man hi. No Pasian thugente na gen kei uh hi. Leisung sumpiang om lohna zong, leisung sumpiang cinai kei ve om lel inteh, thu ngen leng om lel ding hi. I khuaite a lalsak, vaphualte a lungleng a ciahsak, i pakkung teng a om nawn lohna, i ngagute a buakbuak, tuna lopa nangawn thadah lua i cianga hih zatui a buak ziau, i tangtel teng tua bangci dia, i leitang hoihsak kim le pam a thengteng, i lungnote, tangtelte, vasate a sisak, i khawi gante a sisak, eimau le eimau kibawl tawh. Mi bawlin kisi lo, ei le ei bawla kisi hi. Hih pastor ten tuni i vaipuak, i nuntak ding nate i gelsiam hiam? Tua in ah eite hi na tuna hoihtakin ah i hunte gelsiam ni. Thunget hun, nasep hun, pilsin hun, tawlngak hun, lawm le gual, innkuan tawh opkhop hun cihte neihsiam, zatsiam ding. Tuni i lawm US lamah tung deuhdeuhte, social a zial deuhdeuhte tungah tuate om hi. Pastorte na eite in tuate i hilh ding ina kong cial hi. A citak khangnote khangto ding, a citak siamsinte lawhcing ding hi, James Paupu in ah hong gen ahi hi. Tua manin ah ei tun ah hih ei pastorte kei mahmah kipan in ah thu dang la dang om kei leh lum baih, tho baih, devotion, meditation bawl, tua tawh hun kipan leh. Ken sanggamte inn khat ah hawh in tho lo ni le lai ciangah tho hak si uh teh. Pu aw, nasep ding om lo. Ken nasep ding kong guan dia. Kong kidawng nawn lo. Nasep ding om lua hi. Tho baih. Nai lang sung Lai Siangtho sim, Pasian thu lungngai. No nungakte i mante zut sinsen, inn phiat sinsen, pakte tui buak, pasalte i huante hah, Lai Siangtho sim ven uh cin, nasep om lo maw? Ka sia dawng hong pai. Lopa hong botsak ding, nin hong tawmsak ding, na hat mahmah uh leh nai khat 500 le niangtui hai khat hong pia ding hi. Kuamah amen a ci om lo. Nasep om lo ve aw, a sem nuam lo hi hang, thadah hi hang. Zingsang lolna cih sinsinte hun zat siamna in vantung gam le khantohna tawh a kinai hi. Tua ahih manin ah ei pen a khangto mite zingsang thawl lolna in zong thupi ding hi kong cih nopna hi. Tua ahih manin ah hih mihau dingte, mipil dingte, a khangto dingte zingsang lolna in phong a, a zawng ding miba lo dingte zingsang thawh zawh lohna in khim dikdek hi. A lunghin i cihte i hi ta diam thei sam kang mah tan tampi tak en ding. Tua hi na, Pu Hau Cin Khup in ah, zingsang khat bek ka thawh hakna hangin Khua sagih khua kua hiam, sum ngi ngei ngei. Ci bek zen ahi. A hun cing ta hiam a ta. A tawng khat minute 5 ci nai le masa te hi na, Exodus kang tut mai na. Tua mena, kigingkhol ding. Kigingkhol ding cihte bang ci ding. Zi le ta neih ding zong ngenkhol ding, gelkhol ding. Abraham in a tapa Isaac a ding zi Rebekah a zonsak mah bangin ah, hih tengah i mai-ah en in ah, Doctor J.M. Papute nupa in a thugen khat ah, ka tapate a suak cil pan mah in a zi ding uh thungetna tawh ka zonsak khin hi, ci zen ei ve hi pen mah tawh. Zonkhol nading mah ahi hi. Tua manin a neute tung pan mah in ah, Topa aw, zi hoih pasal hoih hong pia in, Khristian mi hoih khat hong suaksak in, i cih ding leh, sakhi in a tat nading kuamkua khualbuang ahih manin ah, ei mailam tampi, kum tampi, hun tampi, saupi i khual ding kisam hi. I inn munte khan ni. I innkhuamte kipsak ni. I tuipuante zal ni. I upna zong thuksak in ah tangzaisak ni. Bang mang man i hiam? Joseph bangin mang i man hiam? Genkholhna, gelkholhna, tupna lianpi nei ni. Zo vafual cihtaknate kemsiam ni. Zo heisa namtui hiauhiau mah bangin Zomite i hihna, ki-itna le Pasian thu tawh namtui hiauhiau ni. I To Jesu i nuntakna ah laitual lengkhawm ni, lengkhawm ni, lungdam hi.